Meditacija za postavljanje intuitivnih granica. Udobno se smesti, zatvori oči i uzmi par dubokih udaha i izdaha. Dlanovi mogu biti okrenuti naviše za primanje ili prema dole za uzemljenje. Udahni duboko, zadrži malo dah i izdahni lagano i potpuno. I ponovo udahni duboko, zadrži malo dah i izdahni polako na usta. Još jednom udahni duboko kroz nos, zadrži malo dah i izdahni polako. I neka tvoj dah postane prirodan i samo diši u svom ritmu. I stavi pažnju na prostor u telu gdje se osjećaš kao kod kuće. Može će to biti tvoje srce, stomak, karlica, glava, a možda i donji deo tela. I samo diši i opuštaj se, jer zaista sada ništa ne bi trebala da radiš i ni o čemu da misliš, samo da dišeš i da se opuštaš. Sada zamisli svoju energiju kao svetlost ili boju koja ispunjava tvoje telo. I vidi kako se ta svetlost širi iznutra ka spolju, praveći prirodan, elastičan mehurić oko tebe. To je tvoj energetski prostor. Osjeti ga svim čulima. I dok percipiraš svoj energetski prostor, ne zaboravi da dišeš. Diši u svom ritmu. Sa sljedećim udahom postavi nameru. Dozvoljavam sebi da osjetim gdje završavam ja, a gdje počinju drugi. I samo izgovaraju sebi ovo. Dozvoljavam sebi da osjetim gdje završavam ja, a gdje počinju drugi. Dozvoljavam sebi da osjetim
gde završavam ja, a gde počinju drugi. I osjeti tu granicu u svom energetskom polju. Kao membranu koja propušta ono što je u skladu sa tobom i zadržava ono što nije. A sada se prisjeti jednog nedavnog da. Nečega što si zaista željela i to je bilo u skladu sa tobom. I osjeti kako to da izgleda u tvom telu. Gde ga osjećaš? Kako dišeš? Osvijesti to da. A zatim se seti jednog ne. Kada si rekla da drugima, a ne sebi. Osvijesti taj osjećaj u telu i vidi šta se promenilo. Osjeti razliku. Zapitaj se i pusti sebe da osjećaš. Pitaj se kako moje telo reaguje kada nije nešto za mene. Prati energiju. Pitaj se, koji su prvi znaci da prelazim svoju granicu? I samo prati energiju u telu i kako se osjećaš. Možda će ti odgovori doći u vidu slika ili misli. A možda samo kroz osjećaj u telu. I to je sasvim u redu. I sada kada si osjetila sve to i osvestila, u tišini reci sebi: svakoga dana biram da poštujem ono što osjećam. Moje granice su moja istina. Udahni duboko i osjeti kako ova namera koju si sada izgovorila ulazi duboko u svaku tvoju ćeliju. Kako ovo postaje tvoja istina. I samo diši i usidravaj. Osjećaj zdravih granica.
i otvori oči kada budeš spremna. I sasvim polako se vrati ovde, u ovaj trenutak i u ovu realnost. Evo, dragi moji, hvala vam što ste ostali sa mnom do kraja još jednog videa. Ukoliko želite da budete u toku sa najnovijim sadržajem, pretplatite se na moj YouTube kanal i zapratite me na društvenim mrežama. Vidimo se uskoro.